Kituo station, kituo ni Ong'era polling station. Lakini Ong'era hapo tuachandikire. Tuko na shida mingi, tumebaguliwa, hakuna ma, kitu mazuri ambayo tunapata huku. Kiangoi tunarudisha kwa sababu mmoja mawili matatu ambaye Kiangoi yalifanya inaonekana. Barabara barabara alipasua mpaka Magwagwa inaonekana, ambapo saa hii inatakikana Kiangoi akikuwa kiongozi hata uisi itaisha. Sasa tumekuwa obataka, tuko na mechando kabisa. Kwa hivyo tukisajaribu juu chini oinero omugira omomura kobwata ase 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 ma- eh, ase North Mugirango. Kwa hivyo watu wote kwa jumla wana- wamama na vijana Gen Z wote wamekubali mwe- mheshimiwa Kiongoi anaenda ki- direct bunge. Tunakubali Kiangoi kuweka Koruong'era wamesema Kiangoi to Kiangoi to wamama wamesema kiongozi to Abakeire oye! Abakeire oye! Inche tindi gotetemeka. Inche nomoremu esimba. Eraundi eye nonde tokwana oborai boro bono iga, gaki tiboisaini. Ero nare goteba iga, onye kere omwesimigwa, gaki omonto ogokonyera omwana akorikera omwana, oyio nere ogokonyera. Igo. Togochia ebaseri, togochia ebaseri gaki, baseri nchiyo. Nchiyo. Esukuru buna ey'amatongo erangi baagete. Igo. Inche tindi gotemeka, naende timobwate buya kabisa. Inche nesimba, bwate buya kabisa inwe abwate buya kabisa. Abanto baminto abang'ina more iga iga, omonto ogokoa mia mbili, noyo ogokorikera omwana ng'a omuya. Tokanya omogati kera rituko. Abana basomire, omosike omone okogenda. Ekura yane nkwoka saa kumi na moja. Saa kumi na moja ochiete omwesimigwa gaki otware amabera. Abang'ina bare abachandegete, abaka bare abachandegete, Bible nigo egobatebia. Bono iga toumiete, nonya inche buna nde omwesimigwa na omoibori inde, inche na omoibori mbwate abana. Omwesimigwa, mwanchire abakire baminto omorai Joseph kiango yomba ase oborai. Mwanchire? Sawa sawa. Amarieta tindi kwoba gokwana. Iyo nkorokwa buna Keba, Okari, Onsongo, ekenyoro kiane neronge, Esimba. Inde magega yao kw'amasimba. Abang'ina baminto tore amo, kiango inkomwatore obochumbe. Kiango twamoitabire ne chinkoro chiaito. Onde naro ore mamincha ya kiango oyio akanire iga. Igo mwantabire kiango oyio nere omochumbe tobwate bono. Yegera konyora indogoro torigete lakini toiranire maate naintwe tonyore ekerogo giaito maate nitoigokigwe maate akia. Onde nabwate eswali na kiango oyio tari kobo? Basi bono kiango oyio totagete. Mwerinde gogwora ase omwesimi wa kiangoi, enchera toikagora tokomoirania, na ase engencho twachandekire emechando eye twabeire nere emechie engaki entambe. Chipaara ntobwati, chinyagetari ntobwati, amariogo otochandegete, abarwaire bachandegete mbaka twa amariogo bakonyora. Igo bono twamoire eraundi eye toiranie omwesimi wa kiangoi atoroserie amagenderero, atoroserie chipaara. Atoretere esitima, na ebinto binde ebinge ebi totabwati abana mwanchire. Abana mwanchire. Ngoibweka igoro. Ngoibweka igoro. Gatoire kiangoi, nere bieka oratokonye ase emechando tobwate. Igo Abakina moro, abagaaka rende, inche amarieta ane inche oisio nkware korwa borabu, aria kiangoiroti. Ase ekiango iominto atwomete ebaara, ebaara ekaramoki togoeta, tware gotarerwa ne chibunda twabunse, Kiango yarai! Kiango yarai! Abakeira rende, ntobasa kobugwa naende egetuo giaito ki'amatongo, totenene imara, ntobe okong'o nyemenwa ebe, tobe abakeira kamiri. Inche nakorire ngoteba ng'a kiango iominto igo okogenda suru, suru, naende rinde abang'ina ababoraka igo bebire, mbari koinyorwa, abana chintakana nchinyoiri. Kiango iominto otochengere abana abwo chintakana chisome, Abang'ina ababaraka bainyorwe, mbabasa konya gotaborigwa buna ebibaki biria bigotaboria egechuchu. Abang'ina abwo morendwe buya mono, nyakoreire agwo.